Убаастабыллаах Хатырык орто оскуолатын коллективыгар уонна выпускниктарга, үөрэнээччилэргэ Максим Аммосов аатынан потребительскай кооператив аатыттан бу үөрүүлээх 70 сыллаах юбилейынан итии истиҥ эҕэрдэни тиэрдэбит. Так буолла инники эппит табаарыстарга барыларыгар холбоһон туран баҕарыа этим мин бу Максим Кирович Аммосов аатынан орто оскуола өссө даҕаны билигин бу хоту өттүгэр саамай сайдыылаах буоларыгар билигин эһи көрдүгүт манна компьютернай информатика кабинетын ити информатика кабинета билигин бу аттыгар баар чугас нэһилиэктэр үчүгэй үөрэнээччилэрин тарда турдун диэн уонна бу билиҥҥи олох сайдыытынан интернет линиятыгар тахсан биһи хатырыкпыт Максим Кирович Аммосов аатынан орто оскуола үөрэттин диэн баҕарабын. Уонна биһиги Максим Кирович Аммосов аатынан потребительскай кооператив аатыттан сэмэй бэлэхпитин уонна бу эҕэрдэ аадырыспытын туттарарбытын көҥүллээн. Лично Мария Семеновна Игнатьева. Хатырык нэһилиэгин ветераннара Максим Омоһов аатынан оскуола 70 сыллаах юбилейынан ис сүрэхтэн эҕэрдэлиир. Бу оскуолаҕа биһиги үгүспүт үөрэммитэ, оҕолорбут, сиэннэрбит үөрэммиттэрэ уонна үөрэнэ сылдьаллар. 70 сыл усталаах туратыгар төһөлөөх ыччаты үөрэтэн, иитэн таһаарбыта, үөрэхтээх үлэһит дьон оҥорбута муҥура биллибэт үрдүк сыанабылы ылар. Бу оскуолаҕа үөрэммит дьон норуот хаһаайыстыбатын араас салааларыгар биллиилээх государственнай деятеллэр, учуонайдар, специалистар буолан үлэлии-хамсыы сылдьаллара биһиги барыбыт киэн туттубут буолар. Итиниэхэ барытыгар бу оскуолаҕа үлэлээбит учууталлар сыралаах үлэлэрин түмүгэ көстөр. Ол иһин биһиги нэһилиэк ветераннара оскуола 70 сыллаах үбүлүөйүнэн сибээстээн бу оскуолаҕа үлэлээбит уонна үлэлии сылдьар бары учууталлар учууталларбытыгар истиҥ махталбытын биллэрэбит. Оскуолабыт өссө да чэчирии айанынан биир дойдулаахпыт саха норуотун чаҕылхай уола Максим Кирович Амуоһап аатын өрүү аатата, үтүөҕэ, кэрэҕэ ыҥыра угуйа туруохтун диэн алгыс тылбытын тиэрдэбит нэһилиэк ветеранын ветераннара. Итини гэннэ бу Улуу Кыайыы 55 сылынан сибээстээн биһиги нэһилиэк ветераннара фестивал ыыппыппыт соторутааҕыта ол хаачыскатын Илья партнерын түһэрбит хаачыскатыгар бу альбом оҥорон оскуолаҕа бэлэхтиирбитин туттарарбын көҥүллээн. Хатырык средняя школата 70 сааһын туолбутунан барыгытын эҕэрдэлиибин. 1998 сыллаахтан Маймаҕа начальнай школата Хатырык средняя школатыгар школатыгар сыһыарыллан базовай школа буолбутунан сибээстээн методическай көмө, оҕону иитии-үөрэтии үлэ күүс-көмө буолбутунан махтал, махтал, махтанан туран педколлектив аатыттан бэлэх туохпутун Олохтоох библиотека коллективын аатыттан Хатырык оскуолатын коллективын, выпускниктарын, үөрэнээччилэрин бу үбүлэх датанан эҕэрдэлиибин. Баҕарабын баргытыгар дьолу-соргуну, кытаанах доруобуйаны, үлэҕитигэр ситиһиилэри, үөрэххитигэр ситиһиилэри. Уонна бэйэбит коллегабытыгар Кристина Константиновнаҕа сэмэй бэлэхпитин туттарабыт. Школа библиотекарыгар. Үтүө дьоро киэһэннэн күндү ыраахтан-чугастан мустубут ыалдьыттар. Эһигини бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн итиитик истиҥник сынньалаҥ киин аатыттан эҕэрдэлиибит уонна инники эппиттэргэ кыттыһан тураммыт. Бэйэбит эҕэрдэ сурукпутун школа коллективыгар туттарабын күнүнэ. Музыкальнай эҕэрдэтин тиэрдэр Сааскы таммахтар конкурс лауреата Ариан Татаринов. Эверстова Абутова тыллара уонна биһиги выпускникпыт мелодист Афанасий Татаринов мелодията Чыыча. Тырым-тырым көрөх түүгүн, Тырыбыны көрөх түүгүн, Тырып-тырып уллах тыгын, Тырып-тырып тапсымаҕын, Кыра саҥын кыымтаҥын, Кыра дьэҥин кэргэттэҥин, Кыра саҥын кыымтаҥын, Кыра дьэҥин кэргэттэҥин, Чыбы-чыбы-чыбыктанан, Тырыбынас бэйэлэҕин, Тэри-бири көтөх түүгүн, Тырыбыны көрөх түүгүн, Кыра таҥын кыымтаҥын, Кэрэ тэҥин кэргэлтэҥин, Кыра таҥын кыымтаҥын, Кэрэ тэҥин кэргэлтэҥин. Тырым-тырым көрөх түүгүн, Тырыбыны көрөх түүгүн, Чырып-чырып уллах тыгын, Тырып-тырып таптынаҕын, Кыра таҥын кыым таҥын, Кэрэ тэҥин кэргэл тэҥин, Кыра таҥын кыым таҥын, Кэрэ тэҥин кэргэл тэҥин, Кэрэ тэҥин кэргэл тэҥин, Кэрэ тэҥин кэргэл тэҥин. Оҥоох-соҥоох саҕаттан ойор күнтэн ордорбокко орох тэппит миэстэбит оскуолам барахсаны ордук иэйэн ахтабын. Сценаҕа Дети Азии норуоттар икки ардыларынааҕы оҕо спортивнай оонньууларын культурнай программатын Эҥсиэли хочото үҥкүүлүүр улуустааҕы Сааскы таммахтар Керчикова 2000 республиканский конкурса кыттыылаахтара Күн Мырхайдара оҕо үҥкүү ансамбла салайааччы Иванна Михайловна Винокурова. ыччакка тарҕатан, үрдүктэн үрдүккэ тахсыбыт, убаастыыр киһибит учуутал, эн ааккын киэн тутта ааттыыбыт. Билигин сыанаҕа ыҥырабыт биһиги оскуолабытыгар араас кэмнэргэ салайан кэлбит убаастыыр дьоннорбутун оскуолабыт директордарын Михаил Михайлович Данилов, РСФСР үөрэҕириитин туйгуна Нам улууһун ытык киһитэ, Михаил Алексеевич Сивцев, Саха Республикатын норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, Российскай Федерация норуотун үөрэҕириитин туйгуна, улуус ытык киһитэ. Раиса Дмитриевна Маппырова, РСФСР СССР үөрэҕириитин туйгуна, Саха Республикатын үтүөлээх учуутала, республиканскай персональный пенсионер, республика персональный пенсионера. Владимир Михайлович Бочкарев Саха Республикатын норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, норуоттар доҕордоһуулара, Үлэ Кыһыл Знамята орденнар кавалердара, улуус ытык киһитэ. Лазарь Александрович Дьяконов, РСФСР үтүөлээх учуутала. Пелагея Никифоровна Адамова. Петр Кириллович Черепанов, РСФСР үөрэҕириитин туйгуна. Григорий Григорьевич Колмогоров, Анатолий Васильевич Харитонов, Эҕэрдэ тыл бэриллэр Раиса Дмитриевнаҕа. Күндү Хатырык олохтоохторо, үөрэнээччилэр, учууталлар уонна ыалдьыттар! Мин бу педагогическай үлэбин аан маҥнай саҕалаабыт оскуолам, онтон бу кэлэн турар бириэмэм буоллаҕына 38 сыл ааста. Онон көҥүллээҥ мин эҕэрдэ сурукпун ааҕарбар. Куруутун ахтар саныыр оскуолам, күндү биир идэлээхтэрим, бары үөрэнээччилэр, убаастыыр ытырыктыыр хатырыгым дьоно. Тапталлаах оскуолабар үөрэх сырдык кыымын тарҕаппыта 70 сылын бэлиэтиир өрөгөйдөөх үбүлүөйүгэр кэлэн олоробут. Мин 1955 сыллаахха пединституту бүтэрэн, бу оскуолаҕа биология, химия учууталынан ананан кэлбитим. Оскуола коллектива идэлэригэр бэриниилээх, эрчимнээх, дьоҕурдаах, сүрдээх үлэһит учууталлар этэ. Оччолорго элбэх үтүө дьыалалар саҕаламмыттара, кэлин үгэскэ кубулуйбуттара. Ол курдук, үөрэххэ, спорка бастыҥнар ахсааннарыгар киирбиппит, уус-уран фестивальга өрүү маҥнайгы миэстэни ыларбыт. Оройуоҥҥа биир бастакыннан оскуола учаастагын тэрийбиппит. Хортуоскаттан саҕалаан кукурузаны, арбуһу, тыкваны, кабачкины үүннэрэн үрдүк көрдөрүүлэри ситиспиппит. Эдэр юннаттар бүтүн норуот хаһаайыстыбатын быыстапкатыгар кыттыылаахтара буолбута. Ол иһигэр Дуся Макарова Москваҕа баран кэлбитэ. Саха культуратын үтүөлээх үлэһитэ, библиотекарь Охлопкова Мария Алексеевна көмөтүнэн саха чулуу уола Максим Кирович Аммосов аналлаах музейы оскуола биир хоһугар тэрийбиппит. Педколлектив төрөппүттэри кытта ыкса сибээһи тутуһара. Ол саҕана Модут, Түбэ, Арбын, Көбөкөн, Бөтүҥ оҕолоро манна үөрэнэллэрэ. Учууталлар бу нэһилиэктэринэн кэрийэн төрөппүттэри кытта араас көрсүһүүлэри, спортивнай күрэхтэһиилэри ыытарбыт, концерт көрдөрөрбүт. Манна бары эдэр учууталлар Вера Петровна Иванова, Иннокентий Захарович Кировошапкин, Изабелла Яковлевна Алексеева, Валентина Михайловна Шапочникова, Ольга Николаевна Колесова, Онтон да атыттар актыыбынайдык кытталлара. Ханнык баҕарар оскуола саамай баайа-дуола, киэн туттунуута, кини иитэн-үөрэтэн таһаарбыт ыччаттара буолаллар. Кинилэр мантан силис мутук тардан, дьон-норуот убаастабылын ылан, билигин улуус, республика араас муннуктарыгар айымньылаахтык үлэлии-хамсыы сылдьалларынан киэн туттуоххутун туттаҕыт. Оскуола иитэр-үөрэтэр үлэтин оскуола директора ол саҕанан Марков Петр Афанасьевич, директоры үөрэх чааһыгар солбуйааччы Дьяконов Михаил Сергеевич сатабыллаахтык салайаллара. Опыттаах учууталлар Матрена Алексеевна Винокурова, Василий Семенович Яковлев Далан, Иван Михайлович Кривогорницын, Михаил Алексеевич Сивцев биһиги наставниктарбыт этилэр. Кинилэртэн үлэ араас ымпыгар-чымпыгар үөрэммиппит. Кинилэр баай уопуттарыттан сэбилэнэн үгүстэр бэйэбит салайааччы буолбуппут. Мин 1961-62 сылларга бу оскуолаҕа директорынан ананан үлэлээбитим. Икки төгүл оройуон советын депутатынан талыллан үлэ үөһүгэр сылдьыбытым. Бу оскуолаҕа сэттэ сыл үлэлээбит кэмнэрим саамай үтүө өйдөбүнньүк, инники үлэбэр-хамнаспар чиҥ акылааты уурбута. 45 сыл устата, онтон 24 сыл республикалааҕы эдэр техниктар станцияларын директорынан үлэлээн кэлбиппэр үтүө дойдуга Хатырыкка, үлэһит коллективка, дьоһун-мааны оскуолаҕа аан маҥнай үлэм саҕаламмытыгар дьылҕабар махтанабын. Билигин оскуола иннигэр уустук уонна эппиэттээх соруктар тураллар. Дойдугут сураҕын, албаннаах аатын ханнык да кэмҥэ түһэн биэрбэккэ, кэнэҕэски кэнчээри ыччакка кэрэтик ахтыллар гына үлэлээҥ. Саҥа үйэҕэ саҥа хайысханнан сайдыҥ. 1955 62 сыллаахха үлэлээбит Саха СССР оскуолатын үтүөлээх учуутала, Россия уонна Советскай Союз норуотун үөрэҕириитин туйгуна Маппырова Карпова Раиса Дмитриевна муус устар сэттис күнэ Дьокуускай куорат. Маны кытта, маны кытта мин бу сувенирим Сухомлинскай үс кинигэтэ. Онон баҕарабын эһиги оскуолаҕыт бу улуу педагог, учуонай Сухомлинскай оскуолатыгар буолар. Эҕэрдэ тыл бэриллэр Петр Кириллович Черепановка Российскай Федерация үөрэҕириитин туйгунугар. Күндү Хатырык нэһилиэгин олохтоохторо, оҕолоро Максим Аммосов аатынан Хатырык орто оскуолатын педагогическай коллектива уонна үөрэнээччилэр бииргэ үлэлээбит үөлэннэхтэрим. Хатырык орто оскуолатын 70 сааһын туолар үөрүүлээх юбилейынан Игорь кэлэн турар турарбыттан долгуйан, үөрэн, ханна да барыахпын билбэккэ турабын. Ол да буоллар бу улуу үчүгэй событиеннан эһигини биһи дьиэ кэргэн аатыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиирбин көҥүллээҥ. Кырдьык даҕаны Хатыры орто оскуолата педагогическай кадрын өртүнэн сүрдээх күүстээх урукку да өттүгэр билигин даҕаны бин көрдөхпүнэн оннук. Ити традиция, үтүө традиция салҕанан бара турар эбит. Биһиги үлэлиир кэмитиэр начальная школа Матрена Алексеевна Винокурова кини үөрэппит оҕолоро кэлин даҕаны туйгунтан түспэт туһугар кини кыһаллан дьаныһан туран орто үөһээ кылаас учууталларын кытта үлэлэһэрэ. Нуучча тылыгар Попова Матрена Николаевна, Шапошникова Ольга Иннокентьевна. Кинилэр оҕолор араас өттүттэн сайдалларыгар киһи быһыытынан бэйэлэрин булалларыгар, бэйэлэрин санааларын сөпкө этэллэригэр дьаныһан туран үлэлэһэллэрэ. Саха тылыгар Сэмэн Никифорович Иванов маннык учуутал республикаҕа аҕыйах. Кини бэйэтэ артыыс, учуутал, Покровскай, нуучча тылыгар Покровскай фонографията баар буолааччы. Кини оннукка наадыйбат киһи. Кини барыта айымньыга киирэн туран оруоллары барыта бэйэтэ толорор учуутал. Бэрибиэркэлии киирбит киһи кини уруогар үөрэнээччилэри кытта тэбис-тэҥ айаҕын атамманан истэ олорор буолааччы. Математика курдук точнай наукаҕа Иванова Анна Ремеевна кэлин кинини кытта кыттыгас, то есть Дьяконов Лазарь Александрович заслуженный учуутал Россия гена. Онтон кэлиҥҥи бириэмэҕэ мин кэргэним Черепанова Светлана Ивановна чиҥ билиини биэрэргэ оҕолорго эмиэ сүрдээхтик дьаныһан үөрэнэллэр. Биһиги оскуолаҕа кырдьык даҕаны кадрга сүрдээх табыллыбыт оскуола. Мин үлэлиир кэмҥэр Романова Анна Кирсановна оҕолор күн аайы истэр чыычаахтарын ырыатын магнитофоҥҥа истэн киллэрэн баран, ол тыаһы ырыаны хаалыы иһитиннэрдэҕинэн оҕолор олох соһуйа истэллэрэ. Ол курдук творческай подходтаах учуутал. Лугинов Софрон Семенович Ядрихинская Дарья Григорьевна химияҕа эстетическэй өттүнэн оҕону иитиигэ оройуоҥҥа уонна республикаҕа биллибит Яковлевтар Прокопий Никонович уонна Прасковья Семеновна кинилэр үөрэппит оҕолорун айымньылара БНХ кытта приз ылаллара. Бу оройуон трудовой обучение оройуон хас даҕаны семинардара бу кинилэр базаларыгар ыытыллыбыта. Эт-хаан үттүн Ядреев Владислав Гаврильевич тэҥэ суох оҕолору сүрдээн дьарыктыыр, быыппаһыннарар учуутал. Ити курдук наһаа спаяннай коллективынан биһиги 14 мин 14 сыл үлэлээбиппит. Бу, бу бириэмэҕэ этиллибитин курдук икки маҥнайгы медалист ити Лугинова Люда уонна Рора Уварова. Бу олор интэриэнэй диэн нуучча тылыгар биир теманы ылбыттара. Ол темалары дьэ биһиги манна долгуйуу бөҕөтө. Аны хайда эрэ майгыннаһан хаалыа бу литературнай өттүнэн холобура биир учууталга үөрэммит киһи подхода биир буолан хаалыа диэн. Онтон ол сочинениеларын аахпыппыт олох абсолютно атын тус-туспа подходтаах биир теманы арыйыы буолла. Инньэ гынан районнай хамыыһыйа даҕаны, республиканскай да хамыыһыйа биир темаҕа ити оҕолору биир оскуолаттан биир кэмҥэ биэс сылынан туруоран утвердигынан турар. Ити сүрдээх үөрүүлээх событие этэ. Кэлин итинник традицияны отон биһиги туйгун үөрэнээччилэрбит халҕаабыттара. Ити баарына этиллибитин курдук, значит, Арьян Слепцов уонна Надя Лукинова үрүҥ көмүс медалынан эмиэ хас да оҕо бүтэрбитэ. Мин этиэхпин баҕарабын бу биһиги үлэбитигэр аҥардас педагогическай коллектив быһыытын быһыыта хатыыта буолбатаата. Бу манна төрөппүттэр. Оҕолор нөҥүө именно төрөппүттэр сыталлара. Биһиги кинилэрэ суох ханнык баар коллектив оҕону кытта иитигэ тугу да гыммат. Онно биһиэхэ саамай күүс-көмө буолааччыларынан төрөппүттэр буолаллара. Елизавета Васильевна Сивцева, так, Алексей Иванович Слепцов биһи постояннай, значит, олох кырдьыар дылы төрөппүт комитетын председателя Афанасий Николаевич Петров, Баһылай Баһылаевич Слепцов, Баһылай Максимович Заровняев. Ити курдук ааттаатахха дэриэбинэ дьонун үксүн ааттыахха. Потому что бу нэһилиэк төрөппүттэрэ оҕо үөрэҕин ылыытыгар сүрдээх көмөлөөх төрөппүттэр уонна модьуйуулаах төрөппүттэр. Өссө диэхпин баарыбын, ханнык баарар оскуола үлэлии бириэмэтигэр производственный кытта сибээстээх буолар. Особенно биһиги бу үлэлиир бириэмэбитигэр тыа хаһаайыстыбатын идэтин оҕолорго киллэрии үөрэтии саҕаламмыта. Ол онно маҥнайгы, значит, хопкуос өттүттэн маҥнайгы жертванан бу билиҥҥи глава Егор Николаевич, маҥнайгы механизатор, ону биһиги бу оҕолорго үөтэргэ именно чулуу механизатор наада диэн Егор Николаевиһы бу хопкуос бэйэтэ этин быһарын курдук быһа тардан оскуолаҕа биэрбитэ. Так, ити оскуола материально-техническэй базата даҕаны олоҕор-дьаһаҕар барытыгар урукку кэмҥэ үлэлээбит хаһаайыстыба салайааччылара Терютин Михаил Иннокентьевич, Рехлясов Егор Павлович, Сивцев Николай Иванович, Спиридонов Иван Николаевич, Павлов Дмитрий Петрович. Вот. Кинилэр көмөлөрүнэн хатта бу оскуола материальнай базата ыһыллыыта тохтуута бөҕөргүүр көннөрүллэр этэ. Онон мин баҕарыам этэ билигин холобура инник улахан куруупунай туохтар суохтар. Ол гынан ханнык баарар оскуола син общественность благотворительноһынан олорор хайдар ким кыахтаах ол кыаҕынан көмөлөһөр. Онон бу холобура билигин крестьянскай хаһаайыстыбалар манна күүскэ хайдан эрэр буоллахтарынан биһи эрэниэхпит эрэнэ аныахпыт этэ. Холобура билиҥҥи үлэлиир коллективка бу бар хаһаайыстыбалар бэйэлэрэ сөптөөх лептаны киллэрэннэр ыччат иитиитигэр кылааттарын угуохтара диэн. Дьэ итиннэ уонна мин этиэхпин баарабын түгэнинэн туһанан оччо кэмҥэ үлэлээбит оччолор кэмҥэ үлэлээбит оройуон салалтата урукку оскуола директора Петр Афанасьевич Марков оройуону өр кэмнэргэ билсэ манна олорор Иван Семенович Гаврильев биһиги Арай Совет холбуйар председателэ биһиги боппуруоспутугар хайа дөтүттэн түүннэри күнүстэри дьарыктаммыт уонна кыһалҕалаах эппиэттээх Матрена Васильевна Петрова ити дьоннорго бу ааспыт кэм үлэлээбит дьоннор ааттарыттан биһиги махталбытын тириэхпин баарабыт. Итинник этэн туран билиҥҥи коллективка биһиги биэн сылы сүүрбэ сыллааҕыта бэлиэтээбиппит. Историяны хомуйарга эмиэ балайданы үлэлэспиппит. Туох даҕаны хомулла илик историяны хомуйар сүрдээх ыарахаттардаах этэ. Но дьон көмөтүнэн Матрена Николаевна энтузиазмынан уонна манна Мария Алексеевна билиитинэн-көрүүтүнэн бу урукку үлэлээбит дьоннор ахтыыларынан история оскуола историята сүрүннэнэн, торумнанан бу сүүрбэ сыллааҕыта буолбута. Онно билигин буоллаҕына бу 70 сылын бэлиэтии олоробут. Билиҥҥи коллектив үлэлиир кыахтаах үчүгэй коллектив диэн сыаналаатыбыт. Бу бырааһынньыгынан аһасын өссө аһаҕас кылаас чаастарга сылдьыахпыт, көрүөхпүт, истиэхпит диэн биһиги баҕарабыт билиҥҥи кэмҥэ оскуола бэйэтин миссиятын үчүгэйдик эмиэ эппиэттээхтик толордун диэн урукку Хатырык орто оскуолатын үтүө традицияларын өссө даҕаны дириҥэтэн салҕыы турдун диэн Саха Республикатын президенэ билигин сорук туруорар ыччат урут орто үөрэхтээх буолуохтаах диир этибит, билигин үрдүк үөрэхтээх буолуохтаах диэн өссө билигин билиҥҥи олоххо биир эрэ үөрэх тиийбэт киһи монопрофильнай үөрэхтээх буолуохтаах, хас да үөрэхтээх буолуохтаах. Онон оскуола үлэтэ оҕо үрдүк үөрэҕи ылыытынан скорее всего сыаналанара буолуо. Дьэ итинни ити соруктары Мария Семеновна салайар оскуолата Хатырык орто оскуолатын педагогическай коллектива дьаныһан туран толоруо диэн эрэлбин кытта бу хэмэй бэйэм сувенирбын туттарарбын көҥүллээн урут директорынан үлэлээбит киһи быһыытынан директор хаһан баарар үчүгэй туттар тэриллээх буолуохтаах диэн кумааҕы быһар ону маны килиэйдир онон оргнабор бэлэхтиибин бэйэм ааппыттан уонна биһи дьиэ кэргэн аатыттан Абый улууһун улуу дьоно диэн саҥа монография тахсыбыта. Ол кинигэни оскуола библиотекатыгар баар туттуохтара, билсиэхтэрэ, көрүөхтэрэ, истиэхтэрэ диэн бэлэхтиирбин көҥүллээҥ. Күндү ыалдьыттарбыт, ытыктыыр дьоннорбут, эһиэхэ истиҥ иһирэх эҕэрдэҕит иһин махтанан туран бэйэбит өйдөбүнньүктэрбитин туттарарбытын көҥүллээн. Кыратык болҕойорутугар көрдьүһэбин, тоҕо диэтэххэ, биһиги убаастыыр Биһигитини иилээн-саҕалаан сырдык суолга тирэппит Раиса Дмитриевна баһаалыста. Раиса Дмитриевна, баһаалыста. Биһиги ытыктыыр, убаастыыр, таптыыр класс буоппутугар 1905 сыллааҕы выпускниктар ааттарыттан эйиэхэ сэмэй бэлэхпитин туттарыахпытын баҕарабыт. Уһун-уһун дьоллоох олоҕу олор диэн, доруобай буол диэн этэбит эйиэхэ оҕолорун ааттарыттан. Сыанаҕа ыҥырабыт, араас кэмнэргэ үлэлээбит директордарбыт тирэх көмө дьоннорун, иитэр-үөрэтэр үлэҕэ солбуйааччылары уонна эрчимнээх оҕо сааспыт көҕүлээччилэрин пионер баһаатайдарбытын. Иннокентий Михайлович Романовы, Семен Никонович Стручкову, Иван Яковлевич Сметанины, Лазарь Александрович Дьяконовы, Российскай Федерация үтүөлээх учууталын Софрон Семенович Лугинову, Саха Республикатын үтүөлээх учууталын Матрена Николаевна Попованы, Саха Республикатын үтүөлээх учууталын Валентина Максимовна Никитинаны, Российскай Федерация үөрэҕириитин туйгунун Попова Айталина Прокопьевнаны, Екатерина Спартаковна Петрованы, Яна Егоровна Корякинаны уонна Матрена Семеновна Сидорованы. Ыҥырыллыбыт табаарыстары бука барыгытын сыанаҕа тахсан иһэргитигэр ыҥырабыт. Ону тэҥэ Владислав Гаврильевич Касьяновы, Владислав Гаврильевич Ядреевы, Василий Ильич Ершову, Яна Семеновна Иванованы, Венера Никитична Дьяконованы, Валентина Дмитриевна Сокольникованы, Александра Ивановна Лукинованы, Людмила Лазаревна Дьяконованы, Марта Васильевна Винокурованы, Егор Иванович Колмогоровы, Валентина Николаевна Атласованы, Матрена Алексеевна Винокурованы, Варвара Ивановна Охлопкованы, Марфа Алексеевна Лебедеваны, Его... Дарья Григорьевна Едрехинскаяны, Ольга Иннокентьевна Шапошникованы, Вера Николаевна Кутукованы, Мария Семеновна Бурнашованы, Софья Павловна Макарованы, Екатерина Петровна Мухинаны, Маргарита Романовна Петухованы, Александра Николаевна Петрованы, Саргылана Петровна Петрованы, Антонина Петровна Тихонова, Тихонованы, Ирина Васильевна Винокурованы, Ольга Михайловна Ядрееваны, Анастасия Прокопьевна Пестрякованы, Валентина Кимовна Федорованы, Валентина Дмитриевна Сокольникованы, Лия Владиславовна Ядрееваны, Марта Васильевна Винокурованы, Евдокия Ивановна Петрованы, Юлия Егоровна Сыроватскаяны. Эҕэрдэ тылы биэрэбит Валентина Максимовна Никитинаҕа. Убаастабыллаах учуутал, учууталларбыт, убаастабыллаах бииргэ үлэлээбит коллегаларбыт, убаастабыллаах бүгүҥҥү ыҥырыылаах ыалдьыттары бука барыгытын бүгүҥҥү үөрүүлээх юбилейынан таптыыр, ытыктыыр оскуолабыт 70 сааһын туолар юбилейынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиирбин көҥүллээҥ. Дириэктэри солбуйааччы үлэ, үлэтэ хайдах туох буоларын эһиги сүрдээхтик билэҕит. Ол гынан баран мин этиэхпин баҕарабын, бу үлэ биһиги үлэлээбит үлэ, үлэ, үлэбит уонна билигин үлэлии сылдьар дириэктэрдэр солбуйааччылара оскуолаҕа учуутал суох эбитэ буоллар, учуутал көмөлөспөтө буоллар, туох даҕаны үлэ барыа суох этэ диэн сүрдээх билигин иһирэх тылынан миигин кытта бииргэ үлэлээбит сет аҕыс уонна 84 сылга тэҥҥэ үлэлээбит үтүө учууталларбар бука барыларыгар махтаныахпын баҕарабын. Ол сылларга Хатырык орто оскуолатыгар олус элбэх үтүө учууталлар бааллар этэ. Ол туоһутунан биһиэхэҕэ республика таһымнаах үгүс элбэх семинардар, үгүс элбэх үтүө дьыалалар оҥоһуллубуттара. Ол курдук хас сылын ахсын, хас сылын ахсын биология учууталларын республиканскай семинара биһиги оскуолабытыгар буолар этэ. Уонна оройуон оскуолаларыттан биир бастакыннан биһи оскуолабытыгар творческай отчуоттар, учууталлар творческай отчуоттара оҥоһуллар буолбута. Ону таһынан биһиги оскуолабытыгар, Хатырык оскуолатыгар бу оройуон оскуолаларыттан аан маҥнайгыннан аттестация барыытыгар икки учууталларга тэҥинэн методист учууталлар званиелара анаммыта. Ити олус улахан сыанабыл этэ. Итинник случай баҕар билигин даҕаны сорох оскуолаларга буола илигэ буолуо диэн этиэхпин баҕарабын. Итини этэн тураммын бу бүгүҥҥү бука бары манна бу зала кыра курдук буолбут олус элбэх үгүс манна үөрэммит, манна үлэлээбит учууталлар бу бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥэ бука бары өрө көтөҕүллэн туран биһиги таптыыр оскуолабыт өссө даҕаны чэчирии сайда турарыгар уонна өссө даҕаны үчүгэй учууталлар, үчүгэй үөрэнээччилэр кини үтүө аатын ааттата турдуннар диэн этиэхпин баҕарабын. Уонна отон подарокпыт игин барыта кыттыгас, онон өссө бэриллэр буолуохтаах диэммин этэбин. Уонна бу түгэнинэн туһанаммын биһиги бииргэ үөрэммит коллегалар буолбакка бииргэ үөрэммит оҕолор, ол саҕанааҕы оҕолор, мин манна оскуоланы бүтэрбитим, ол саҕанааҕы үөрэммит оҕолор биһиги кылааспытыгар алтыа этибит. Ол алта үөрэнээччилэр алтыан хаһан да буолбатаҕын курдук үрдүк үөрэҕи бүтэрэн үлэлии сылдьабыт диэн манна эмиэ киэн тутта соҕус этиэххэ сөп. Ол оҕолор ааттарыттан биһиги убаастыыр учууталбытыгар кыракый бу сувенирбытын туттарыахпытын баҕарабыт. Онно биһиги ахсыска, тохсуска, онуска үөрэнэрбит устатын тухары, үс сыл үөрэнэрбит устатын тухары түптээн биһиэхэҕэ кылаас салайааччы диэн суох курдук этэ. Онтон тохсус кылааска үөрэнэ сырыттахпытына биһиэхэҕэ Егор Иванович Холмогоров эдэр учуутал биһиэхэ кылаас руководителинэн анаммыта. Ити Егор Иванович биһигини ылыаҕыттан ылата биһиги үрдээх үчүгэйдик коллектив буоламмыт уонна баҕар кырдьык даҕаны учуутал буоларбытыгар оҥкул уурбута буолуо диэммит киниэхэҕэ биһиги бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн эҕэрдэлээн тураммыт бу кыракый бэлэхпитин туттарарбытын көҥүллээ. Эҕэрдэ тылы биэрэбит Ольга Иннокентьевна Шапошниковаҕа уонна Егор Иванович Колмогоровка. Наһаа да долгуйабын. Бу күнү кэтэспитим ыраатта. Чугаһаатаҕын аайы олоҕум страницалара төттөрү эргиллэн, эһигини кытта бииргэ үлэлээбит, бииргэ сылдьыбыт, бу сценаҕа элбэхтик тахсан үҥкүүлээбит, ыллаабыт күннэрим барыта ыраас долгун биэрэккэ охсулларыныы биир-биир араҥа буолан харахпар көстөн кэлэллэр. Сүрдээх элбэх үчүгэй эттилэр. Онтон мин бэйэм көлүөнэ аан бастаан баһаадайынан манна саамай эдэр сылдьаммын оскуоланы бүтэрээт даҕаны Салбаҥҥа үлэлээн бараммын 1962 сыллаахха баһаатайынан кэлбитим. Старшай пионер баһаатайынан. Онно сүрдээх элбэх төгүллээммит биһиэхэ дириэктэрбит онно бу Владимир Михайлович этэ. Наһаа даҕаны мин билиҥҥээҥҥэ дылы сөҕө саныыбын, хайдах киһи куолаһын үрдэппэккэ эрэ, хайдах киһи киһини мөхпөккө эрэ тылын ылыннарыа эбитэ буолуой диэн. Оннук дириэктэргэ бу Лазарь Александрович курдук, Нектегяева Александра Кирилловна курдук, Яковлева Анна Дмитриевна курдук, бу Ивановтар курдук, маннык үчүгэй Винокурова Матуяна Алексеевна курдук. Илья Иванович курдук сүрдээх үчүгэй учууталларга түбэһэммин, кырдьык даҕаны бу оскуолаттан дабааннары дабайарга үктэл ыламмын бачча кэлэн турдаҕым. Үөрэн-үөрэммин бу кыһын атахпын үнтү түһэн кэбиһэммин, атахпыт тоһутаммын адьахай буолан, дьэ бу олох оскуолам юбилейыгар тиийбэт буоллум дии санааммын, ыксааммын манна бэйэм үөрэппит оҕобун Винокуров Саша эмтиир үһү диэни истэммин, просто лично ыҥыран ыламмын биир күн дьэ мин киниэхэ эмтэттим. Онтон ыла атаҕым испитэ дьэ уҕараан ол иһин кэлэн турарбар онон үөрэппит оҕолоох наһаа да үчүгэй эбит диэммин наһаа махтана саныыбын. Вот. Киһи наһаа элбэҕи наһаа үгүһү этиэн баҕарар. Ол гынан баран бириэмэ кылгас. Онон буоллаҕына дьэ бу наһаа үчүгэйдик санаан олороммун, туох ааттаах өйбүн санаабын мунньан олороммун, бэйэм коллегаларбар 14 сылы быһа үлэлээбит оскуолабар бу альбом аҕалан Матрена Николаевнаҕа уонна наставнигым Иван Иванович Сивцев саамай улаханнык бу нуучча тылын баһылыырбар көмө буолбут дьоннорбор кини билигин библиотекаҕа үлэлиир, музейга тарҕатар, ол иһин онно туттарабын уонна бу манна бу дьэ бааллар эмбилиэмэлэр, сэттис кылаас эмбилиэмэтэ диэн. Аны буоллаҕына манна баһаатайды аан бастаан баһаатайдыы кэлэн бараммын бу нэһилиэк дьоннорун кытта, ыччаттарын кытта лахай элбэх улуустарынан аһаҕас массыынаҕа кузовка айанныыр. Манна бу биһиини кытта айанна сылдьаннар эмиэ элбэхтэр. Хайдах айаннаан сылдьыбыппыт эбитэ буоллар, дьэ бу ол хаартыскалары аны бу маннайгы пионер баһаатайдарым так, Шура Слепцова, Люся Хлопкова, Лукина Роза, аны буоллаҕына Прокопьева Дина уонна ким Марта Прокопьева уонна Барамыгина. Саамай үчүгэй баһаатайдарым этилэр бу. Олох наһаа үчүгүйдүк өйдүүбүн. Уонна өйдүүбүн мас кэрдэ таххарбытын. Михайловичтар ааттарын ылбыппыт, Кривогорницын этэрээтигэр үлэлээммит, оскуолабытыгар мас кэрдэн. Уонна биирдэ буоллаҕына бу олохтоохтор өйдүүргүт буолуо наһаа улахан баһаар турбута ээ. Мырааҥҥа. Дьэ онно икки дуу, үс дуу күн хонугу быһа тахсаммыт биһиги баһаар умуруоран хоро бөҕө. Онно Винокуров Владимир Иванович завучпут сып-сырдык кепкалаах. Онтуота хараарбат да хараарба хаһан да хоруо буолбат. Биһи эдэр кыргыттар онтон наһаа соһуйар этибит. Онно ити Феврония Дмитриевна, Мария Алексеевна бааллар этэ ити кэмнэргэ. Дьэ ол иһин тугу даҕаны манна умнубаккабын эрэ манна үлэлиир дьылларбар наһаа үчүгдүк ахтан санаан аһаарыахпын баҕарабын. Бэйэм дьиэ кэргэним аатыттан өссө Атласов Николай Николаевич уонна кини супругатыгар Зинаида Николаевнаҕа, Галина Алексеевнаҕа наһаа да үчүгэйдик турунан туран үлэлээн, билигин кинилэр выпускниктара ол үөрэммит дьылларын ханнык эрэ олох остуоруйа дойдутун курдук санаан кинилэргэ наһаа махтана саныыллар. Уонна бу манна бу дьэ ол иһин өссө ол кэминэ бу Ариан туһунан тахсыбыт хаһыакка бу Ариан туһунан Людмила Лазаревна баһаатайды сылдьан ыстатыйата баара лахай улахан. Бу өттүгэр буола урут биһиги паарталаах этибит Амоса паартата диэн. Онно Туяра Павлова уонна Дима Докторов дьэ ол паартаҕа олоро сиэскэ түспүттэрин туһунан бу хаһыат лииһэ сылдьарын маны барытын түмэммин аны оҕолорум бу үөрэппит оҕолорум хаһыаттара кытта бааллар эбит манна. Ону түмэммин билигин мин туттарыахпын баҕарабын наһаа улахан махтал тыллары кытта оскуола музейыгар. Оттон ахтан санаан туран наһаа-наһаа улахан уон уонтан тахса лиистээх өйдөбүнньүк суруйбутум, онтукпун буоллаанна билигин да ситэрбэккэ сылдьабын. Бэчээккэ таһаарыахпын баҕарабын, төһөтүн быһалларын билбэппин, быһыллыбатаҕын эһиэхэ эмиэ бэлэхтиэҕим. Уонна бука барыгытыгар дьолу-соргуну үөһээттэн үөһээ дабааннарга дьоллоохтук-соргулаахтык үөһээ диэки үчүгэйдик дьоллоохтук айанныыргытыгар, үлэҕитигэр ситиһиилэри, творческай. 905 сыллаахха репрессиялэммит киһи оҕото норуот өстөөҕүн оҕото буолан Кэбээйи Иһиитэтиттэн сатыы киирбитим. Учууталым, бастакы учууталым Матрена Алексеевна Винокурова бу турар. Мин элбэҕи кэпсээбэппин. Бу оскуола миэхэ олохпор улахан тускулу аҕалбыта. Мин бу оскуолаҕа үөрэммитим. Бу оскуолаҕа үөрэҕи бүтэрээт даҕаны үллээбитим. Бу оскуолаҕа олорбутум. Ол бэлиэтин мин иккитэ төхтөрүйэн бэлэх аҕаллым. Онтубун туттарарбын көҥүллээн. Бастакытынан оскуолаҕа үлэлээбитим туһунан, бу оскуола туһунан итиэннэ бииргэ үөрэммит табаарыстарым, усалларым туһунан уонна бу нэһилиэк ытык кырдьаҕастарын бу нэһилиэккэ төрөөбүт-үөскээбит дьоннор тустарынан бу мин кинигэ суруйдум. Бу кинигэ аата Очурдаах оҥкуллаах оҕо саастарым диэн. Эһиги билэҕит, бу биһиги Эҥсиэли хочотугар биир саамай ытык сирбит бу арҕаа аҥарга Үрүҥ Күөл диэн баар. Ол туһунан ытык кэрэ эбэ Үрүҥ Күөл диэн кэпсээни суруйдум. Ол баар. Итиэннэ бу Эҥсиэли хочо илин эҥэригэр баар хаамай дьэ улуу дойдубут Тараҕана диэн баар. Ол Тараҕана туһунан Кыыс Тараҕана туһунан номох диэн новелла суруйдум. Дьэ бу маны барытын мин оскуола музейыгар Матрена Николаевна туттарарбын көҥүллээн. Иккис бэлэҕим маннык. Мин бу оскуола үөрэнэрбэр музыкаҕа ырыаҕа уһуйбут учууталым Иван Михайлович Кривогорницын. Онон дьэ мин ырыаһыт, ырыайааччы буоламмын 75 сыллаахха самодеятельнай хампыһытар аатын иҥэрбиттэрэ. Онон мин бүгүн эһиги иннигитигэр үөрэппит учууталым Василий Семенович Яковлев Далан сырдык кэриэһигэр 67 сыллаахха Нам училищетыгар үлэлиэһиллэммин айбыт ырыабын ыллаан иһитиннэхпин баҕарабын. Көҥүллүүгүт да? Үрүҥ көмүс иҥэһэ өлбөдүйбэтэ буоллум уолаҕа кырдьан сүүһэ мыччыстыйбата буоллум арай оннук буоллум Күһүн хампа сиимэх хагдарыйбата буоллум кыыс оҕо тэтэркэй иэдэһэ кэхтиибэтэ буоллум арай оннук буоллун. Күнүс чолбон суулус умулубата буллум таптыыр доҕор доҕорум умнубата буоллум арай оннук буоллум. Диэн киритаатиит үлүтүрүбэтэ буоллум киһи биирдэ төрөт төннүбэтэ буоллум арай оннук буоллун Дьэ уонна нэһилиэк олохтоохторо, мин бииргэ үөрэммит табаарыстарым, учууталлар, учууталларбыт бука бары эдэрнээхтик үчүгэйдик олоруҥ, саамай олох үрдүк чыпчаалын ситиһиҥ. Этэҥҥэ олорун! Аны ыалдьыттарбыт эһиэхэҕэ күн сиригэр баар туох бары үчүгэйи баҕарабыт уонна уһун дьоллоох үйэлээх буоларгытыгар баҕарабыт. Билигин сыанаҕа ыҥырабыт. Араас кэмнэргэ оскуолаҕа үлэлии сылдьыбыт учууталлары Оҕо сааһым кэрэ күннэрэ, учууталым үтүө мичээрэ, оскуолам угуйар уоттара санаабар өрүү сылдьаллар. Күндү учууталларбыт, бука барыгытын сыанаҕа тахсаргытыгар ыҥырабыт.